федеральный программа авайди я, здравоохранение вилик тухун лагьана. Гьа и программадин сергьятра аваз еке тир кӀвалах тухузвайди язва районра, шегьерра. И хиле сифтени-сифте еке тир везифаяр акъвазнавайди я чкайрал алай медидарайрин, яни врачебный амбулаторийрин. Исятда чун атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьз, врачебный амбулаториядиз. Чна инал суьгьбет ийизва амбулаториядин заведующий Гьасанова Гуьлмира Камаловнадихъ галаз. Гуьлмира Камаловна, чаз куьне сифтедай лагьана кӀанзава, куь амбулаторияда шумуд касди кӀвалахзава, абуру гьикьван инсанриз медицинадин рекьяй къуллугъзаватӀа. Чи Новомакинский врачебный амбулаторияди обслуживаться кьве хуьр: Новомакани, Чуьхверкент. Чаз 5300 население ава, гьабурукай 1050 аялар я. Чи амбулаторияда 21 касди кӀвалахзава, чун пуд духтурни ава, амайбур медсестраяр я, и кьве санитарка. Духтурар чаз терапевтни ава, стоматологни, педиатрни. И куь пешекаррикай вуч лугьуз жеда, абур ихьтин чпин кьилин образование авай, чпин кӀвалахдив эгечӀзавай тегьер гьихьтинди я? Вун абурулай рази яни заведующий яз? Чи педиатрдизни терапевтдиз высшей категорияр авайди я. Гьамиша ада къуллугъда акъвазнава населениедин. Гьабурувай чна тӀалабзава, чна лагьайвал, диспансеризациядиз ракъурайвал, чтобы ийидайвал, гьабуруз фидайвал. Ахьтин маса наразивилер халкьдикай чаз авач, чна жезмай кьван максимум куьмек оказываться. Эхиримжи са шумуд йис я вири дуьньяда и коронавирусди кьил хкажна, гьа азар чкӀана. ГьакӀ коронавирусди худавай а вахт авай, инсанар начагъ жез, больницайра къаткуниз. Гьа вахтара куь хуьре начагъбур гзаф хьанани гьа коронавирусдик? Исятда секин хьанватӀани, мад лугьузва хьи, гьа азар кьил хкаж хъийиз лагьана. Куь гьадан вилик пад кьун патахъай куьне вуч серенжемар тухузва исятда? Эхь, чи хуьре гзаф начагъбур хьана, даже районда кьвед лагьай чкадал алай чи хуьр гьа начагъвиляй. Ахпа исятда данный момент чи хуьре са начагъдин авач, я амма положительный коронавирус я, я пневмония касни авач. Гьадан вилик кьил кьун паталди чна исятда вакцинациядин давамар хъийизва. Къе ингье чна фена вакцина хкана, пакадилай башламишна язва. Гьа и йикъарани чна амбулаторияда вакцинация, ну, продолжать хъийизва, ийизва чна вакцинация. Гьар пад кьун кӀвалах абур куь мажбурзавани куьне инсанар, тахьайтӀа абур инсанар чеб къвезвани? Чпи вуч фикирзава инсанри, азардин вилик пад кьун гьа инсанри гьар сад вичелай гзаф аслу я. Абур куьне минетни гъизвани, тахьайтӀа куь кӀвалериз физвани, куьне абурун хьтин пропагандадин кӀвалах тухузвани, вуч серенжемар кьабулзава? Пропагандадин кӀвалахни тухузва, хуьре кӀвале-кӀвале къекъвез, медсестрари объяснятьни ийизва, последствияр гьихьтинбур жеда, вучзава, обходар ийизва. Но гзаф халкь уже сифтегьан раб ягъайдалай кьулухъ абуруз акуна, чеб гьикӀ начагъ хьаначтӀа, начагъ хьанатӀани гьикӀ легко протекаться хьанатӀа, чпи суракь ийиз, мус хкизва, мус яда лугьузва, гьахьтин инсанарни авазва. Ахьтин гзаф противвал къарагъзавай инсанар авач вакцинациядиз. Ну, рапар куьне лагьана авазва, хканва лагьана. Авазва, хкана, чна хкиз ягъиз, не, данный момент къени хкизва, ягъиз кӀандай кас вуж аваз хьайитӀа, пожалуйста, пакадилай атурай. И куьне и аялрин сагъламвал хуьн патахъай вуч кӀвалах тухузва, исятда каникулар я школайра. Куь хуьре юкьван школа ава, Чуьхвер хуьре школа ава, аялрин бахча ава. Гьабурухъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва? Гьар йисуз по программе, московской программади диспансеризация авайди я. Гьар аялдин йис тамам хьайила, чна ракъурзавайди я гьабур полное обследованиедиз, анализарни гуз тазва, специалист патав ракъурзава, ахпа УЗИ-яр ийиз тазва. Исятда чӀехи аялриз чаз ихьтин возможностьни ава, УЗИ сердцани даже ийидай чи районда. Гьахьтин, если уже начагъвал выявиться хьайитӀа, дальше уже лечение тухузва чна абурухъ галаз. Куь кӀвалах гзаф аслу я, квез авай мумкинвилер ала. Куь аквазва амбулатория и дворец культурыдин гьана помещениеда ава. Квез ихьтин кӀвалахдай шартӀар, герек тадаракар авани, гьикӀ я? На первую помощь вири медикаментар чаз ахъайзава, вири авазва. Ахпа помещение патахъай хьанайтӀа, чаз, конечно, кӀандай кьилди помещение, чтобы вири условиярни авай. Но жезвай, ина жезвай максимум чавай чна чаз условияр авунва. Чаз сара уже кьвед лагьай йис я чаз машинни ганва, населениедин патав чавай, тахьайтӀа целый югъ рекьизвай тир, хуьр екеди я, са больной патав фена хкведай. Гила чун машиндаз фена, больнойни тухвана, КТ-ни авуна, хкин хъийизва, гьахьтин условияр хьанва чаз. Ну, конечно, кьилди помещение хьанайтӀа мадни хъсан тир чаз. И алай вахтунда гатунди я, гьаваяр лап чимизва. Идахъ галаз алакъалу яз инсанриз ихьтин начагъвилер, ихьтин кефисуз хьайи инсанар авазвани ихьтин чимивилерихъ алакъалу яз? Ну, са кӀус гзаф хьанвай ротавирусная инфекция лугьуз. Гьам чна кӀвалах усилить авуна, кӀвалера обходар авуна, исятда авайвал секин хьанва, яваш хьанва начагъвилер. Чи, именно чи ана амбулаториядик акатзавай населениеда гзаф авач ахьтин начагъбур. Исятда районда вири идараяр санлай къачурла гьазур жезва зулунин хъуьтӀуьн сезондиз кӀвалах авуниз. ГьакӀни куь амбулатория гьазур яни, квез и пичер, и цӀаяр хъувунин чимивал гьи къайдада ава ина? Ну, чаз чун гьазур я. Чимизвай къайда ава яни? Чун гьазур я, чаз кьилди котельня аваз, паровояр аваз чимизвайди я, чаз цӀийи пични эцигайди я, а патахъай чун гьазур я. Мад инал чна лагьайвал, исятда вилик акъвазнавай асул везифа язва вири халкьдин, сифте нубатда куь медицинадин работникрин, и коронавирусдин тӀугъвал мадни акъат хъувун тавун патахъай, гьадан вилик пад кьун патахъай. Яни куьн и кӀвалахдиз гьазур я, куьне и рекьяй тайин тир кӀвалах тухузва. Чна вакцинация продолжается. Ша буюр, низ кӀанзаватӀа прививка ягъизни, яни ийизва чна, чун гьазур я. Квез начагъбур тӀимил хьуй, кӀвалахда агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй квез.